Halo semuanya, kembali lagi dengan saya. Kali ini saya akan sharing sedikit bagaimana caranya membuat suara itu bergema di KineMaster. Oke, di sini saya ada satu project yang akan saya buat suaranya itu bergema ya. Oke, ini dia kita akan melaksanakan room tour. Oke, di suara itu kita akan buat suaranya bergema. Gimana caranya? Di sini yang pertama lakukan adalah kita keluarin dulu audio dari videonya. Caranya gimana? Kalian tekan aja videonya. Terus kalian scroll aja ke bawah, terus cari namanya ekstrak audio yang ada di sini. Nah, setelah audionya terekstrak atau terpisah dari videonya, selanjutnya di sini kita akan seleksi terlebih dahulu bagian mana yang akan kita buat suaranya bergema dan bagian mana yang enggak akan kita buat bergema. Tapi jika kalian mau buat seluruhnya ini bergema, jadi kita nggak perlu seleksi lagi ya. Tapi karena di sini saya akan seleksi dulu, karena saya nggak mau semua suaranya bergema ya. Oke, ini dia kita akan melaksanakan room tour. Nah, di sini saya akan seleksi bagian yang room tournya doang yang akan saya buat bergema. Jadi di sini kita akan potong kira-kira di sini tadi ya. Saya akan potong, terus bagi di playhead yang seperti ini. Nah, setelah itu di bagian yang ini yang akan kita buat bergema ya. Kita coba lihat, dengar dulu. Ya, di bagian room tour yang akan kita buat bergema. Nah, untuk caranya gimana? Kita tekan aja pada bagian suaranya, terus kalian tekan aja titik 3 yang ada di sini. Terus kalian tekan aja duplikat. Nah, setelah terduplikat, yang di bagian duplikatnya di sini kita kecilin suaranya. Kalian bisa tekan aja volume yang ada di sini. Terus di bagian volumenya, di sini kalian kecilin aja menjadi 80% kira-kira ya. Nah, jika udah tekan aja centang. Dan terus yang di bagian yang udah kita duplikat tadi kita tahan. Terus kita geser sedikit ke kanan seperti ini. Iya, kira-kira segini. Dan kita coba lihat apakah dia itu udah mulai bergema atau enggak ya. Akan melaksanakan room tour. Nah, jika udah dianggap pas gemanya udah stabil, selanjutnya kita lakukan lagi seperti tadi, yaitu kita tekan, terus kita duplikat kembali. Duplikat, terus bagian duplikatnya kita kecilin lagi volumenya dari 80 menjadi 60. Oke, seperti ini. Jika udah tekan lagi centang. Dan di bagian yang duplikat yang ketiganya kita geser juga ke kanan ya. Kita samain seperti ini ya kira-kira. Dan kita coba lagi apakah pas. Kita melaksanakan room tour. Nah, di sini karena bagian video saya ini kurang panjang, di sini akan saya duplikat videonya. Nah, biar bisa kedengaran semuanya. Kan room tour. Nah, di sini udah pas gemanya ya. Nah, di sini kalian lanjutin aja seperti tadi, yaitu kalian duplikat, terus kalian kecilin aja volumenya dan kalian geser sedikit ke kanan agar dia itu bergema. Di sini saya akan percepat aja videonya ya. Oke, di sini saya udah buat 6 gema ya. Kita coba dengar apakah berhasil atau enggak. Oke, ini dia kita akan melaksanakan room tour. Oke, kedengarannya cukup bagus ya. Jadi singkatnya intinya dari video ini ya, kalian tinggal duplikat aja suara yang mau digemain. Terus setelah kalian duplikat, bagian duplikatnya itu kalian kecilin aja volumenya. Terus kalian geserin aja klipnya ke kanan sedikit agar dia itu bergema. Dan jika kalian mau gemanya itu banyak, kalian tinggal tambah-tambahin lagi seperti ini ya. Di sini saya cukup aja 6 gema aja udah cukup ini ya. Jika kalian mau lebih banyak, kalian tambahin lagi seperti tadi, oke? Dan mungkin cuman ini dulu yang bisa saya sampaikan. Untuk kurangnya saya mohon maaf. Sampai jumpa di video berikutnya. Makasih udah nonton.